Parlamentu Nasionál husu governu atu loke fronteira Oesilo, hodi evita tama-sai ilegál iha área refere. Deputadu bankada Fretilin Florentino Ximenes Sinarai hato'o asuntu ne'e iha nia intervensaun iha plenária segunda-feira, loron 17 fulan Fevereiru ne'e. Tanba tuir Sinarai, iha zona fronteira Napang, Indonézia, hadi'a no inaugura ona sira-nia instituisaun imigrasaun nian, husi eis-prezidente Jokowi, molok termina ninia mandatu, enkuantu husi parte Timor-Leste seidauk iha desizaun ruma kona-ba kestaun ne'e. Dala ida-ne'e ha'u mós kontinua fó hanoin ba ita, katak iha zona fronteira Napang ninian, Napang ne'e hola parte iha munisípiu Kefamenanu TTO, ita hotu hatene katak Kefamenanu ne'e hanesan munisípiu ida husi provínsia NTT Indonézia ninian. Ne'ebé fronteira ho ita-nia munisípiu Ambeno iha parte Oesilo ninian. Iha fronteira Napang parte Indonézia nian hadi'a ona no eis-prezidente Jokowi molok termina ninia mandatu nia mai to'o iha Napang hodi inaugura sira-nia instituisaun ba iha sira-nia sede imigrasaun ka Indonézia nia lian dehan PLBN ka Postu Integradu Oesilo ninian. Enkuantu husi parte Timor-Leste governu seidauk halo buat ruma iha fatin ida-ne'ebá, ho faktus hatudu katak ita-nia fronteira taka iha parte Oesilo ninian. Tanba ne'e husu governu atu loke hikas fila fali ita-nia fatin ida-ne'ebá, tanba ita hotu hatene kuaze loroloron populasaun sira tama-sai ba Indonézia no mós sira mai Oekusi. Tanba ne'e ita hotu tenke haree para loke fali fatin hirak ne'e, para evita ema tama-sai ilegál iha área ida-ne'e, porke populasaun hela barak tebes iha ne'e. Ha'u fila fali. Hatán ba kestaun ne'e, governu liuhusi Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa promete sei enkamiña asuntu ne'e ba ministériu relevante hodi toma nota. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.